Laughing Leos Biano! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal a panangisurat ken nasariwawag a panunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin nga awan labas na kados ngay. Sumangbay manayin to'y programa tayo, babaan kanay Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Pupkawan tayo man pa'y iti tangatang, dagiti papagayam tayo dita nga agor oray. Shout out iti accounting office, DepEd Division Office of Quirino. Tay kablaaw kat nagtaod kani pagayam tayo nga Emlyn Guillermo. Kablaaw kani pagayam tayo Madam Nelly Velasco. Dita Rizal Alicia Isabela. Shout out kani pagayam Glenn Bustillos dita Saudi. With napnuan pamatag ken ayat ay sas nagganasain. Shout out po dyan sa Abra, yung family Bisnan ken Palakyo dita Bukay Abra. Kablaaw iti pamilya Bravo dita Rizal Kalinga. Shout out kadagijay kalugarak dita Linomot Jones Isabela ken Lawag City, Ilocos Norte. From Ronald Marcos iti Bangay, Ilocos Norte. Naragsak pa nagdingag iti pamilya Larroco dita Mabilaw, San Fabian, Pangasinan. Nagtaod dayta ken ni Geraldine Larroco. Shout out ti Team Sibat, Sibat dita Kapas Tarlac. Da Glendo, Roel, Jonel, Bena, from Roel, ite, La Union. Bueno, kastoy nga rudain, ti surat, ti pagayam tayo, naglingag, itinagan na Miriam, ite, La Union. Kastoy man ti surat ni Miriam. Ken ka, Mang Bianong. Ilingid naklakuman, itinagan Miriam. Sigurado nga adaw ti bashers ko, no may drama to'y patas ko. Ta aminado akmayt nagbasol, kay nagkurangak. Ta siyak mutlaang tinangar-arame diti pakarikutak iti agdama. Kastoy nga raw ti pakaibugasan ti pakasaritaak yuman kukan ka, Mang Bianong. Nagawan ababain mo nga anak. Pagat-adalan da kay di bagyo saan ka matgayam nga agat-adal. Alangan mo't asumrek kak iti pagadalan. No saan mo't asumrek ti adal iti ulo. Hindi pa'y kung mga imbaga madikan agadal atap no saan kamin ilawlawan naggasgas-gaus. Nagngina ti pinagababang mo iti bagyaw. Kung nagngina ti tuition film ngam di ka matgayam simsimrek iti pagadalan. Taday tala nagbalbalog ti inararamid baw. Awan asim nga anak. Drama? Na, bastos ka nga anak. Kaya't mo tadong parak na tarupam. Padasin nyo tapabarangay kayo.
ibagak amal maltratundak. Eh, Apay nga ngagtungpa kayo. Sige! Mapankagan ni Kapitan ta pabarangay na! Jaske ka! Awan mo dom nga anak! Bastos ka! Lakay, rabiin, ngam saan pa'y asimmang putya anak ta? Di mo sapulan. Isu lang aro doon tinagbasol ng isupay tinatangsay. Ay na nagmayat arubi-robon diyang iwat na nukas di asumong basungbat. Ay, napnapanan ng arudon ngay. At damat sa ka na amag na sumangpait. Ammo na terimuar, ammo na matngarog tagaway. Ay, hanya mo tunday diyang anak ta. Subag ka talaga. Nalabas na ramit na. Kas jay kansamot nga main idi kaub-ubing am lakay. Anya? Nagsingpultak to ba na gubeng? Saan da ka nagbali na parekot na gidi dadakkel ka? Ang mga nusikamat dalay. Ay, saan ah? Diyak pulo sinong sungbatan iti baribar dagiti dadakkel ko. Nga uray kas tauna yung tipungtot da kanyak. Imposible mo ta sa balit ng putot ka ni Miriam. Anya, ay, durbab ka mo talaklakayan. Kumporme, adi mo sasawag. Kung naklaang mo tabakal, kasano kat nagbastos ni Miriam? Awan mo do na nga na. Rudy, agawid akon. Saan pa'y? Maturog ta pwede ti balay mi. Kakaisunong awan dagiti dadakkel ko. Nagpatpat naglangaruden ang naturugak ditoy. Maturog ta manan ah. Ang mga nasumangputin dagiti dadakkel mo. Saan pa'y? Into na may alawas pala sa mga pagdagajay. Kasta ka di? Win, isuasan ka pingago awid. Rumor tayo pa kadagiti barkada ta. Sige nga ron. Jakmut la kaya ti agawid. Makauma ti panagniw-ngiwat dagiti kabalay ko. Nukas ta nga rod. Maturog ka pa ti balay, Miriam. Tawan timang sermon ka tata dito yung oray at patpatnag ka nagmalmalong tamat maturog. Lakay, saan na mabalinday to'y? Dua arabiin asaan na nagawawid ni Miriam. Sapay saan nga ibaga dagiti gagayim na ti ayan na. Ay saus dalain, datadaulom lang ti panawon mo amang sapsapol kung kuwana. Agawid tulat na kaday. May mayat to pa'y nawan dito'y balay tawan ti konsumisyaw. Lakay, anak talataday jay nga uray kasano ti kinatangken ti ulo na. Alangan mo't nga ibuleng ta. Saan mo't adadakkel ti pangibilbilangan na kadata? Isobay-bay amaw. Isa na babalin abay-bayak. Mabit lang tawagak manan. Barang nusong batan nam ti awag ko. Ay, rabi imanan. Ngamawan pa dyan talakay. Sa ilalim Ha? Ni Miriam day jayan. Ay, awanan! Tiritirmanan ti dila na! Ay na, nabatalakay. Siya kung ti mangilukat itiri daw. Ikatan niyo day daw. Nagpayag mo nga inlok at tiri daw. Pare. Na, ay, no saan ka la babae? Engkogtar kandang nga! Naguyong kamutan, pare. Makikabbalay ka lang. Dito'y lugar may kunamlan. Asino kamutan, ha? Ay na, nagmayat ka litakan, Miriam! Miriam, umaykan. Sumrakan iti silid mo. Ika maturugan, anak ko. Anya nga anak, sana sigatin nanang ko. Agkabaw kayo mataborders. Ay na, si kaman lati makaamon iti dahi ta babae. Tama nga no ikusay ka. Kasta ti kinaawan respeto kadagiti dadakkel ko. Nang runan no mabarte ka kon mangbianaw. Malipat akon ti lubong ko. Nabarkada ak lang aruden, nabisyo akpay. Nalabas ti kinatangken ti ulok. Bastusak pa asumong bat kadagiti dadakkel ko. Naglabas nga raw ti aldaw.
Anya ka mo tan. Daytan ti bagbagamikan ka. No dimngag ka kumakada kami, saan ka kumaan na sikugan? Babae at nga ro, dag sikugak. Nalapos kan. Nagtangsit ka. Idinto ta si kalangarudan tinagbidot. Biyag kumatday toy. Awanan ti baby ang timitir. Nga oray pa agsikog, ultimo bakang ko. Bastos ka talaga. Hagtalaw kan iti sangwanak. Taamangan no alaag day tabalunat kat iso ti ipalagkukan ka. Anya ti kunam? Masikog ka? Wen, sikat ti ama ti sikog ko. Anya? Agbain ka man, Miriam. Di ka lagbain mo ka namang ipag-aputot ko ti sikog mo. Imbag ko man na amo asan la asyak ti nakakaidam. Anya? Bastos ka? Agpasumay. Iso abi mo ipaako kanyak dito sikog mo. Kasaan ko aputot na ita. Awanan ka itibain. Ops, di nagpagsasawan. Tawan ti commitment ta. Saan ka mo't apinilit anak ikaida kanyak? Iso di nakarot pagsasawan. Mo di mo tanday tayo may mo ditoy. Diyak kaya kariribukan nak, Miriam. Ayan na nga, dyan nakasikaukan ka. Awanan tatang. Anya? Kasta lakalakana, ti mangibaga para kan ka nga, awanan ti ama dahi tasikog mo. Kat awan mo tatalagan. Natayin para kanyak. Diyak lapag tatak ko na nasurut-surutan. Ho? Ha? Ipas ngay ko ti anak ko. Nga oray diyak makit-kita ti ama na. Pangalaam nga raw iti ipalamot mo, di tayo pasngay mo. Adan tulat ta ah. Magbaliw ka kumamatan, Miriam. Agbalin kan tunay na. Kaya't mo kada dumakad, anak mo akit kitaan na tinagmaday, akababalin mo. Nakadakdak kasak na una yan para kata kayo. Di kagdanag, tabyagag ti anak ko. San kayo apirwiswan? Pasuswa mo ti anak mo, Miriam. Mabisinod. Nagrigat mo tundi kastoy. Nakapupo kaklatan dito yung balay. Ay, katanya nga rod ngay. Ada nga rodon ti tagibim. Sa anak nga rod, ana iruwam, anak kapupuklatan. Sa bali ti biyag mo idiawan pa'y anak mo, kan itataadan anak mo. At da responsibilidad mo, bayat nga umangangas ka. Ala, pasuswa mo day ta anak mo, agsangitan. Sigurado ang mabisinan day ta. Bakit? Papayasik at mga awir di tapo ko ta. Ayan ni Miriam. Kinunana arumwarbi tada mapanagatangan. Ngam saan pa'y asimangpot nga ginggaita. Anya? Apay pinalubusan marumwar ngay. Nagpilit mo't, uray jak palubusan, sigurado adinak mo't laipangag. Ay, awan man narodan Napanmanin itayan dagiti barkada na. Iso amalamon katawan pa'y lang. Lakay. Ay, sumangpot lang na siya babae na talaga ang makaraman kanya. Bilibak matkan ka, Miriam. Uray na tananak mo. Makarwar ka latay tiyan yaman akan ito akayat mo. Siyempre, Jack, itulo ka mabanglo sakiti unag ti balay ni. Kunat nga rod no mabang-bangles ka. Anya? Naggalas mo ti pagkit-kitam kanyak, Elmo. Gaputa nagpas nga yakon, kastanti sa kanyak. Kunat na ka tiday, Jay. Ngem, napintas ka man. Nga oray nagpas nga ikabalasang. Kasla nga rod awan anak mo. Di nakman pa sa blugan. Agpaiso ti bagbagak. Kasla nga rod saan ka nagpasngay. Napintas ka talaga sika. Ala, mga lakapay nga rod iti mainom. Nupod numat lang, Elmo. Apay ngay anak, kay data mo tan, Elmo. Agin ko kuna ka pailaan kat simurot ka nga rod kanyak idirabi eh. Ha? Oh, di mo kunaan na di mo tinararamid mo. Talaga adyak amo. Nabartagak ngamin. Ita, amo mon tanausawan kan.
Anyamot tan. Agawid akon. Sigurado ka? Amangan no kayat mo pa iti aginom. Mangala ak iti pagsangwanta. Sige mangala ka rod. Pakanan nakpay mo. Mabisina kun. Sure, day talaga yam. Mabit lang nga rod, tamang ordera kiti kanenta. Sana mali, tadabay mo't kwartak dito'y Miriam. Uray maturog ta dito'y iti makalawas. Mabalin lata. Tiyawanan ba'y na Miriam? Talon Arabia saan na nagaw-awayd? Ay, hun nga rod. Naimbag ta na pusuton ti anak na. Agsikog lang manin ang nga babae, talaga mapatay ka. Lakay. Dagdagan na ta maustal si anak mo talain. Kaya't na siguro amatay ta adagaw, iso akas ta di kinatangkan ti ulo na. Awan ni pirpirit na. Ay, saan alakay? Di ka agsasaw iti kasta. Kaasi mo ti apo ko ta, no umununa ta amatay. Dalain. Irresponsable ti inana. Santo mapukaw tapay. Kasanulaangan ngay ti apo ko ta, lakay. Nagkapuam? Iti ayan dagiti kagayim ko. Tao ka? Wano? Aso ka? Anyamot tanday ta damdamagan nyo tatang. Da kayo ti amak. Damagan nyo pa ilaang no tao wenno aso ak. Gapu taramid ti asaw taramid mau. Nakarkaro ka pa yung asaw. Ta di asaw panunutan na di oken na. Di na pampanawan no di na pa'y kabalan. Ngum si kamatan, di mo pa'y panunutan ta anak mo no rumwar ka. Awan baby ang mo no mabisinan wunoan niya. Adda kayo matamang kitkita. Ay na, apay nga minasikapay la tinagbalin nga anak na ay. Konsumisyon ka! Nagtultuloy nga raw ti kinatangkan ti ulok mangbianong. Didaklat ta maanawa arumwar. Kasla dananang kan tatangkaw ti dadakkel ti anak ko. Nagin-enjoyak nga raw di ti sidong dagiti gagayim ko. Jak pulos pinampanunaw ti mabalain nga ibunga ti kinatangkan ti ulok. Elmo, masikugak. Anya? Anya nga iti aramiden ta. Abay nga asyak ti pangibagaam no masigug ka. Natural ata si kakat nga ro tinobyok. Anya? Hoy, di ka katawa kasta Kasano kat makapakatawa ka met ngamen. Di ka lagbain meten anang ibagaan nobyo na? Ha? Kaano pa yan nagdatonakan ka? Tapno ibaga manobyo nak? Agtagtagay kan sa meten, Miriam. Kat, anya nga ro ti awag mo ngay kadata. Awan. Awan ti label na. Kasano nga ro itan kat masikugak. Abyasak ti pagdamagam ngay. Saan lang matasyak ti sumursurutam alalaki? Sana po doday ta. Sika lang ti sumursurutak. Oh, di ka man. Aga mamutan, Miriam. Isu adinak nga rod ulawan. Ta saan ko aputot day tasikog mo. Period. Miriam, itaman pa'y anala daw ka bumangon. Nangaton di init kat nakaida ka pa'y laeng. Kaya't ko pa'y ti maturog na anang. Bumangon ka ditan. Sumangpot tunda tatang mo kanti anak mo ang naggapu ije ilay. Nakaida ka pa'y ladita. Kaya't ko pa'y nga ro ti maturog. Anya kayo matan. Miriam, Sige, panawon da ko untay turog ko pa'y. Makaturturog ak pa'y nanang. Nyamot na talot-luton yung nanang. Nagangot. anya nagangot. Kat kakayat am tupay daytoy si daan nga ilutlutok. Nagangot nga road. Na, Miriam, agpudno ka man kanyak. Masikog ka kaday. Kukwa. Masikog ka! Wan, masikugak.
Sayat ka talaga. Nalabusan ti aramidam ka na kami. Ang lablabos kan. Di na kami sarsardangan nga ipapayan iti pakaibabainan. Nanang, Anya tinagkurangan mi kan ka ha. Apay nga irururuman na kami adadakkel mo. Anya tinagkurangan mi kan ka. nanang, Pawalan ka iti bayin nga anak. Pumanaw ka dito balay. tatang, Natak iti inam gapukon ka. Sikat imang patay ka na kami iti inam. Isa pumanaw ka. tatang, masikuga, kasano akon? Awanan ti baby ang mikan ka. Tangay saan mo't adadakkel ti tratum ka na kami iti inam. Isasakbay ang mauluyan ti inam gapukon ka. Pumanaw ka. Tatang, saan? Di nagpapanawan. Kasanong tisikog ko, tipas ngay ko. Anak mo, isatarak ng nga raw. Ibati mong ti inauna, tada kami timang padakkel. Ngamsikan ti makamo, di tasikog mo. Ang talaw ka! Tatang, kasyanda. Pumanaw kan una! Amo ka papanan. Pumanaw kan! Talaksidin da kan nga anak! Kat saan ka nagpakita ka na kami iti kaano man! Idila ang nakita tinalaos apong to ti amak mangbianaw. Napunwanain gapota naatake ti inak gapo kanyak. Ita mangbianong duwan ti tawen ti nauding anak ko, ikagkagumagmutten ti agbalbalew, tanariknak ti nalaos arigat, ide pinagtalaw na kaun ti amak iti balay may. Uray dagiti kakabagyak, ket kagura dakon mangbianong. Anya nga ta ti kasayaatan nga ramidag, tapno makasubli akon iti sidong dagiti dadakkel kao. Ta tinakdiranda talagan ti pananglaksid da kanyak. Kaya't kumutay na makita ti inaunang anak ko, ngem didak pulos paunagan iti balay may. Uray kunak nga alaag iti sidong ko, jakmet kabailan na biyagan mangbianong. Sapay kumata, agbalay na leksyon daytoy apakasaritaak, kadagiti padak nga anak abayang gudaw, ken natangken ti ulo na. Agyaman akunay mangbianong, toy si uuray iti balakad mo, Miriam iti probinsya te La Union. Pagayam ko Miriam, may saan na patigabanag ti dinadael mo kadagiti dadakkel mo. Ti panagtalekda. Nagasat ka no maisublim pa dayta. No maisublim man sana na 100%. Talaga nagrigat no mapukaw ti panagtalek. Nang nangruna no kadagiti ipatpatag tayo iti biyag ti nakapasamakan na. Ado ti apektado. Agbalew ti panagkita kan ka ti tao, nakadadaelan ti panagtalag tayo. Agbalew ti trato daken ka, mapukaw ti pamatag ken panangisakit da. Makapungtot daken ka, no maminsan agbalinpay bitter. Masansan, no nadadael ti panagtalag, may gidda tumutayin ti panakadadael ti langin-langin. No saan man na madagdagos, inot aditate pagturungan na. Mapa-personal man, professional, wenno financial man asaritaan, nagrigat no mapukaw ti panagtalay. Ngamin daytoy ti pundasyon ti anyaman relasyon. Pagayam Miriam, di mo sardayan ti umamo ken agkidaw iti pamakawan. Ket no maipaayan ka iti sabali payagundaway, di mun sayangan dayta. Ipanaknek mo ti panagbalbali mo, no addaym bagam aramidem, tungpalem ti kare nga inibatam. Takderang ti amin nga ibaga ken aramidem,
narigat ti mangnamnama ken agtalag iti tao nga awan ti maysa asauna wenno tay awagan tayo palabra de honor. Iso asaan mo basta yukap tangiwat mo ken sakbay ka mangibet iti sarita siguradwa makabailam nga ramiden ken takderan. Agbalin ka committed. Raemem ti saom. Siguradwem raemem ti karem. Uray narigat, uray makabannog, uray nasakiten, agtalinaed kay ti karem. Saan nga baliw-baliw ti panunot kan pangedeng. Saan ka nga dardarasudos, when kan saan na basta-basta pailuyos iti emosyon wenno iti arasaas ti sabale. Agtalinaed kay ti commitment mo ure anya pa ti mapaspasamak. Nagrigat nga isublay ken ipasdek ti panagtalag. Agpalabas kay ti panawen sakbay mabukal mo manen daytoy. Kaya rigan na daytoy ti baso ano nabuungen narigaten abuklan manen. Saan mo na maisublay iti sigod? Maisublim man addan rikkina. Iso arumbeng laeng at agipatgen ken annadan tayaw. Alright! Allah, kasta manen gagayam, aging gangit isumaruno manen, ngayon tayo panaglalangin, panagdudupudop, panaginisam iti tangatang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tiagnina kada kayo, amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!